Good Morning Eastern Visayas. Yes, good morning, Eastern Visayas. Siyempre, kun nahanhi kamo Eastern Visayas nga na Pilipinas. Pero kun naad kamo hit iba nga dapit hiton world, so posible it iya magin good morning, good evening, good noon. Basta na importante nakatutok kamo hiton balitaan na Good Morning Eastern Visayas. Yana nga adlaw han Miyerkules, Enero 21. Ini po adton programa, hadton pagkakasurugbong, pagtatarambayayong han tibuok nga pwersa, hadton PCO, Presidential Communications Office. Ngan ini nga balitaan is nagindasok pa hin mas damo nga mga balita tungod nga aton na liwat kasugbong katambayayong ngan aton mga kasugbong ha academe adton BSU, Visayas State University. Sa ano pa it iyo pagtutudyon? So, dida la kam ha? Didi ha amon nga syudad han Borongan, mas okay pa sa all right iton amon weather. Duna siring hi PAGASA, it's a mix of clouds and sun. So, ingat-ingat pa rin. An may mga lakad iyo, magdadara kita hin panagang, tikang hiton paso nga sirak ni Mister Sun, bangin man la tigda nga tumarias. Ngan yana hiton aton paglayag ha kalarakan. Uy, pwede kami niyo. Makikit-an kami niyo dida hiton live streaming hit mga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko dinhi ha Eastern Visayas. Sugad man hit DYDC 104.7 FM hiton VSU. And mababatian liwat kami niyo radyo. Tapos kon super techie kamo, paki-download na la hadton apps nga PBS receiver. Magigibati-bati naman kita dida hit iyo smartphone. Ngan yana hiton aton pan-Miyerkules nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Siyempre, diri nagnanawa an DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Aton makakaupod, makakauban, an aton mga ka-RP. Didto naman, nasugod Southern Leyte. Hala, hin-o kaya na diha aton, nasugod Southern Leyte. Sige, bangin pa hira didto ginbabaluran hiton internet connectivity. Siyempre, ada na, okay. Wait la kita. Wait ka, jut. Siyempre, ha DYOJ, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog, uy, na naton beauteous nga kauban, ada hi Ate Suzette Retencio, han ha PIA naman, PIA Northern Samar, an ginmamayuyo ni RD Rion Arento, ada hi Ate Eileen, Ma'am Eileen Diaz. Siyempre, an Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Nagmamayuyo ta ira, SMG Nabilon. ISL naman, hi Sir Dodans Alaras. Oh. Siyempre, DYES Radyo Pilipinas, Borongan ni Tita Ruth Abunda. Ngan yana, hiton aton mga kasugbong ha academe, nga DYDC, sibianan ini hiton VSU 104.7 FM, aton makakaupod, hi Ate Mikay, Micaela Gongora. Ngan didi ha DYES, siyempre, nagpapalangga ha amon adton amon SM, hi Tita Ruth. Ruth Abunda Rivera Abunda. Ngan aton didi ka partner, ha pikas lawak an aton super techie nga engineer, hi Kuya Alquin, Alquin? Kuya RV, kakulop hi Kuya Alquin. Parehas ini hira gwaping. Oy, 4 minutos na nakalabay alas 8. Diri naton paglanganon nga in kita tutog pa, Kuya RV. Sige, ngadto kita ha Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Kon gupi ba naman ita ira panahon, ano didto ita ira ginkakabisihan, ngan kon ano nga mga balita it ira isi-share ha pan-Miyerkules nga edisyon han Good Morning Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Ate Suzette. Yes, damo nga salamat, Ate Sok Aberia. Maupay nga aga sa bug-os nga pwersa san RP Borongan sa pagpamuno ni Ma'am Ruth Rivera Abunda. Han maadyong buntag, good morning gihapon sa aton kasugbong, aton kaupod sa RP Sugod, kan Ma'am Dalia. Ngan sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpamuno ni Sir Dindo Alaraz. Ngan syempre, kaupod naton sa aton ka-PCO. Good morning gihapon sa PIA Northern Samar. Good morning, Ma'am Eileen. And syempre, good morning sa aton regional head san PIA, si Sir Rian Arento. Ngan sa bug-os nga pwersa san Philippine Information Agency. And also, good morning sa aton kaupod, kasugbong sa academe, sa DYDC FM san VSU. Good morning, Ma'am Micaela Gungora. Sa ngaran san aton acting station manager didi sa RP Calbayog, ako an imo kaupod, Suzette Pretencio. Ngan kaupod liwat naton yana didi, akon kabulig sa master control, si Joven Cardenas. Sa mga ka-PCO, didi sa siyudad san Calbayog, amon panahon yana didi in mapinit-pinit. Oo, kay medyo in madalumdom an amon panahon. Pagkadi ko yana sa amon opisina, in waray gud nagpakita si Mister Sun, ano. So, amon yana temperatura, in aadi la sa 25 degrees Celsius. Ngan, may-ada kita san tsansa san pag-uran, pero gutiay la ini siya, no? An pinakataas in aada la sa 24%. Mao nga medyo gutiay la an posibilidad san pag-uran, pero syempre, ano, para sigurado gihapon, dara na la kita san payong. Labi na nga medyo madalumdom, bangin magturutarahiti gihapon madaliay. Ngan update kita ngadi sa aton utilities didi sa siyudad san Calbayog. Unahon naton an sa kuryente. Good news, kay an sa Meralco 1 in waray nagpagawas san announcement o san abiso san pagkaparong san kuryente. Lugod, ano, damo sira mga serye san mga aktibidad, pag-upay, pag-instalar san mga wiring, metering sa mga magkadurudilain nga barangay didi sa siyudad san Calbayog, agod mas mapaupay pa an ira paghatag serbisyo sa mga miyembro konsumidores san sa Meralco 1. Ngan lain sana, Ate Sok, Ate Dayan, Ma'am Micaela, ngan Ma'am Eileen, in nagpapahinumdom sira, no? San ira panawagan san sini nga pag-accredit san mga electrician. So, padayon an ira panawagan kun sino man an karuyag nga magpa-accredit sa Meralco 1, ano, komo accredited electrician, asya na ini iyo higayon para ma-accredit kamo. So, an ini nga sa Meralco 1 Accredited Electrician Seminar o Accreditation Seminar, pagbubuhaton sa next week, sa masunod nga semana, Biyernes, sa Enero 30, 2026, alas 8 san aga, didto sa Meralco 1 Headquarters, Consumers Lounge, sa Barangay Carayman, Calbayog City. So, nagpapadayon an registration kay diri ini pwede nga mag-walk-in la. Mao sa mga waray pa nakarehistro, gutiay na la niyo time, ano, pira na la ka adlaw, kay hangtod Enero 28 la an pagparehistro. So, pagparehistro na la, may-ada ini la san bayad nga 350 pesos, pero ungay na sa 350 an uniform, an accreditation certificate, ID ngan snacks para san sa seminar. So, an mga requirements, kinahanglan la may-ada kamo san NC2 o TESDA certificate, ini in strictly required san sa Meralco 1. So, kinahanglan nga iyo iton dara pagparehistro niyo. Ngan iba pa nga mga relevant certifications. So, otrohon la naton, ano, ini nga seminar, an pag-accredit komo sa Meralco 1 accredited electrician in no walk-in, ano, san sa san sa adlaw san event, san sa seminar. So, kinahanglan yana pa la nakarehistro na kamo para maka-participate kamo san sini nga seminar ngan ma-accredit kamo san SAMELCO 1. Ngan, para naman sa aton update sa aton tubig, an Calbayog Water Company Incorporated in waray gihapon nagpagawas san abiso san pagkawara san abid san tubig didi sa service area san Calbayog Water Company Incorporated. Lugod may-ada sira san ginpagawas nga hiring, ano, oo, so sa mga namimiling san trabaho, pwede kamo bumisita sa Facebook page san Calbayog Water Company Incorporated para san requirements san positions para san sa HR Associate Manager and Easy Accounts Management, ngan sa Business Operations Section Head, Calbayog Water. So, asya ini an mga posisyon nga available yana sa Calbayog Water Company Incorporated, ngan an requirements, ngan iba pa nga mga pagpahinumdom in adto nini sa ira official Facebook page sa Calbayog Water Company Incorporated. Maobisita na la kamo, labi na adton mga namimiling san trabaho. Ngan lain la sana, Ate Sok, Ate Dalia, Ma'am Micaela, ngan Ma'am Eileen, ano, yana pa la, in nafi-feel na namon didi sa Calbayog an Araw ng mga Puso. Oy, oy. Yes, kay may Sana all. An Office of the City Civil Registrar san abiso nga sira in nagkakarawat na san aplikasyon para san sa Kasalang Bayan. Nga kon diin pagbubuhaton ini sa Pebrero 27, 2026. So, an mga karuyag magpakasal, ano, nga nagtiayon na san 5 ka tuig nga nag-uupod pero diri pa sira legal nga kasal, in pwede kamo nga magparehistro na, bisita kamo sa Office of the City Civil Registrar para makasal kamo yana nga bulan san paggugma, ano, sa Pebrero, February 27. Para sa iba nga mga pakiana nga impormasyon, pwede kamo tumawag sa ira numero 0917-314-4399. Alright, para sa mga nahikay nga balita, sa mga top stories of the day didi sa RP Calbayog, DSWD nagdistribuer family food pack sa mga apektado san Bagyong Ada sa Calbayog. Calbayog City, ginpasidunggan san Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 8 sa kamakarit sa disaster preparedness. Samtang BFP Santa Margarita nakigbahin sa CDP para sa padayon nga pag-uswag san bungto. An Catarman PNP nagdumara checkpoint operation sa pagpakusog san seguridad sa bungto. Asya adto an aton mga laray uluhan didi sa RP Calbayog. Ngan ayaw kamo pagbaya sa aton live stream sa Facebook. Ngan ayaw kamo pagparong sa niyo mga radyo kay aton ini iglalaygay sa second part sa aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat ka-RP Suset Pretencio. Kuya RV, ngain kita yana maglalayag. Uy, anay, mag-northward la anay kita. Tinapunan ni Ada. Balita, makadto la anay kita ha norte nga parte iton aton mabaysay nga isla han Samar. Kadto naton hi Ma'am Eileen Diaz san PIA Northern Samar. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Ma'am Ai. Good morning. Good morning, Eastern Visayas. Wow, girl power. Yes. Girl power kita yana, ano. Oy, kakulop, may-ada nam handsome. Wow. Ay, good morning, Ma'am Sok, Ma'am Dalia, Ma'am Suzette, and Ma'am Micaela. Ako, maupay man an amon panahon didi, ano, karag sidngon, diri gud mauran, madalumdom, ngan kaninang aga nagturutariti, pero yana madalumdom, wara pa kakagawas si Haring Araw, ano. Pero mas maupay ko, diri mapaso, ngan diri man mauran. So, maupay an panahon namon didi. Ngan, Para naman sa amon pagtagakuryente, NORCIMILCO, waray man ginpagadangat nga announcement on power interruption sini nga weekend. Usually, an NGCP, an NORCIMILCO, mga Wednesday pa la nagpapagawas na sin announcement, power interruption for the whole day iton kon Sabado. Sa yana, waray, ano? Pero padayon an ginbubuhat sa NORCIMILCO nga pag-restore sa mga nawawaraan pa kuryente tungod san bagyo nga Ada. Mayaon gihapon nagkawakayan, ano, may gihapon nagkawaraan kuryente tungod gihapon makusog gud man an hangin san Ada, ano, makusog-kusog an hangin. Ngan kulang uran, pero makusog an hangin. Anyway, maupay kunta kon waray naman kunta bagyo, ano, bisan na la magdalumdom, magtariti, basta diri la magbagyo kay kairuman san aton mga kabugtoan, labi na adton mga ada sa mga himubo nga mga lugar kay kadali mabaha. Ngan sa namon pagtaga-Kamurayaw, mamurayaw an amo didi na pamuruko, may-ada kami bag-o nga provincial director sa na PNP. So, maupay gihapon an iya pagpadangat, ngan papadayon niya an mga mag-upay nga binuhatan sa nauna nga PD, ngan nagpapadayon an iya pakig-dialogue yana sa iba-iba nga mga opisyales san bungto, san probinsya, ngan sa mga nasyonal nga ahensya sa gobyerno. So, bago pa naton pag nagkakasarayo, pag nagkakabug-os, ano, mayaon kita kamurayaw nga nakakab-ot. Ngan congratulations san Catarman, ano, nga nakakuha gihapon san pinakahitaas nga award san ginhimo nga kabaskog an recognizing champions in DRR management, ano, an Catarman an nag-top one sa mga munisipyo sa first to third class municipality. May sila nakuha nga gold award, top gems. So, nakikita naton nga makusog na an padalagan sa aton mga disaster reduction management offices sa bug-os nga rehiyon. Sanglit diri na gud kita nagkakaproblema nga naiibanan an aton casualty kon may-ada mga kalamidad tungod sini nga mga tawo nga boluntaryo or iba may mga opisina pero kaurugan mga boluntaryo nga nagpapadangat sa ira serbisyo ngadi sa aton. Ngan para sa amon Laray Ulohan, ano? 79% o 19 sa 24 nga bungto sa probinsya, lisensyado sa DOH komo primary care facility. Ngan Professional Regulations Commission, magtitikang san pagserbi sa Nortehanon, dida san ira soft opening yana nga adlaw. So, sa ngaran san amon regional head, Rian Arento, ini si Irene Nalason Diaz sa PIA Northern Samar. Back to you, Ma'am Sok. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, Ma'am Eileen Diaz, hiton PIA Northern Samar, ngan siring didi hiton aton ka-partner. Maglalayag naman kita. Mapakain naman kita, southward na kita yana, Kuya RV. Ngadto kita han aton mga ka-RP, ha sugod Southern Leyte, ada hiyo Ate Dalia Orit Atuel. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Ate Sok, good morning. Good morning sa ato nga mga kaubanan diha sa DYES Radyo Pilipinas Borongan, sa ato nga station manager, Ate Ruth. Good morning, sabta, sa ato nga kauban sa DYOG, o Ate Suzette Pretencio. Sa ato nga kauban sa PIA, Ma'am Eileen Diaz, ug sa VSU DYDC, Ma'am Mikay Gongora. Yes, sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo nga alagad sa kahanginan, Dalia Biara Orit, and kauban dayon nato sa master control, Kuya Rito Cabales. Unahon nato ang update sa ato nga panahon, Ate Sok. So far, nagpakita si Haring Adlaw. And we expect nga maayo gyud unta ang ato nga panahon, especially that nagpadayon gihapon karon kining Regional Schools Press Conference o RSPC 2026 nga gipahigayon dinhi sa lungsod sa Sogod, Southern Leyte. No, so, padayon gihapon ang mga nagkadaiya nga kompetisyon gikan sa ato nga mga nagkadaiya nga schools division. Og ato ka panghinaot, no, nga ang mga mapili maoy morepresenta gyud. Best nga morepresenta sa Region 8 sa ato nga National Schools Press Conference puhon. Yes, so far sa atong update sa atong peace and order situation, wala mga dagko nga panghitabo. Hinuon, adunay minahitabo nga buy-bust operation hin usa ka street level individual ang nasikop. Oh, so far, walay mga dagko nga panghitabo. As to update sa ato nga kuryente, gipasabot sa Southern Leyte Electric Cooperative nga adunay unscheduled nga pagpawong sa kuryente kaganina pasado alas 5 sa kaadlawon. O, diin ang ato nga MAC feeder nag-trip off nga nakaapekto diha sa Barangay San Miguel to Cajopian, Jipantag ug MAC Sogod. Kini tungod sa sustained line fault. Unang gipahigayon ang initial restoration apan pakyas kini mga higala. Ug sa pagkakaron padayon ang line survey sa ato nga mga maintenance ug sa ato nga mga crew sa Soleco. So, gihangyo ang kinatibuk-ang pagsabot sa ato nga mga apektadong miyembro konsumidores. Speaking of Soleco, diay pod, no, gipasabot nato sa ato nga Soleco nga medyo vigilant ta sa ato nga paggamit sa ato nga kuryente, no? Kay taas-taas ang ato nga taripa for this month of January. So, more or less, anaa sa 2 pesos ang increase, no? Gisakaan sa ato nga taripa kung ato nga ikumpara sa Disyembre. No, so, mamahimo gihapon nga mobayad sa ato nga i-settle ang ato nga mga payment diha sa ato nga online payment centers, sa GCash, PayMaya, ug uban pa nga mga accredited Easy Pay centers. Speaking of Soleco, good morning ta and belated happy birthday diay ta, no, kang Sir Chelito Ugdok, ang ato nga general manager diha sa Soleco. Yes, as to update sa atong tubig. No, adunay na-experience nga water interruption ang ato nga mga kaigsunan diha sa lungsod sa Macrohon, Southern Leyte. O, ana sa 4 ngadto sa 7 ka oras nga pagpawong sa kuryente. O, kaganinang kadlawon diha sa Villa Jacinta paingon sa Mohon. No, so, matud pa adunay problema sa, adunay leaking, no, sa main line gyud sa mao nga koneksyon diha sa nasoy nga mga barangay. Ato lang pod ay pasabot nga adunay na-experience or nasinati nga pagtay-og sa yuta kagahapon adlawa ang Southern Leyte, wherein ang atong epicenter na-record diha sa Hinundayan, anaa lang sa 2.2 magnitude, mga higala, ang kining kakusgon. So, wala ra kaayo'y epekto niini, and wala ra po'y gilauman nga mga aftershocks. Alright, ari ta sa ato mga nahipos nga balita para karong adlaw. So, EMPH ug PhilHealth nagkahiusa sa pagpalambo sa proseso sa pagbayad. LGU Silago, pormal nga gipasidunggan isip top awardee sa DRRM Champions. LGU Malitbog ug PNP milagda og kasabutan. Samtang LGU Limasawa, Southern Leyte, gipasidunggan atol sa kabaskog, recognizing the champions of DRRM. Yes, sa ato nga pagbalik, ato nang ihatod ang kompletong detalye sa mga balita. Once again, sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dean Dolaras, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Dalia Abiara Orit. Kauban nato sa Master Control, Kuya Rito Cabales. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat ka RP Dalia Orit at Will ngan Kuya RV. Makadto naman kita yana, DYDC 104.7 FM. Hiton VSU, Visayas State University. Ada hi Ate Mikay, Micaela Gongora. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, Mikay. Mikay, go ahead. Naka-mute. Naka-mute ata. Naka-mute tingali hi Ate Mikay. Maupay kay ka. Okay. Yes. Yes, good morning. Good morning sa ato mga kaubanan. Good morning kang Ma'am Sok, Ma'am Sosef, Ma'am Eileen, Ma'am Dahlia. Sa kinatibuk-ang puwersa ning atong tulumanon. Good morning, Eastern Visayas. Sa makausa pa, good morning. Madyong buntag sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa Visayas State University. Mayong buntag usab, Baybay City, Leyte. Mayong buntag sa tanang nagpaminaw nato karon via 104.7 or sa atong Facebook Live, sa VSU DYDC 104.7 FM. O sa atong mga listeners sa bisan asang dapit diin naabot ang atong pagsibya karon. Good morning and happy Wednesday, mga higala. Sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, radio engineer Sean Villagonzalo, kini si Micaela Gongora, ang inyong makauban karong adlaw, Enero 21, tuig 2026, sa paghatod kaninyo sa mga balitang nakalap, no, updates ug serbisyo publiko dinhi sa Baybay City. Related dinhi ning atong tulumanon, Good Morning Eastern Visayas. Yes, alang sa mga pasiunang impormasyon, una ta sa update sa atong tubig, no? So, gipahibalo sa Baybay City Water District ang mga concessionaire sa mga lugar nga adunay overdue nga bayranan nga ipatuman ang advance disconnection. Sugod Enero 21 karong adlaw kutob 23 ning kasamtangang tuig, giawhag ang tanang apektadong consumers o customers nga mobayad dayon sa ilang bayranan aron malikayan ang pagputol sa supply sa tubig. Adunay daghang pamaagi sa pagbayad, sama na sa GCash, Land Bank, e-payment portal, Palawan Pawnshop, M Lhuillier o personal nga pag-adto sa buhatan. Matag Lunes hangtod Biyernes, alas 8 sa kabuntagon hangtod alas 5 sa hapon. O hinumduman usab nga kung ang schedule sa disconnection matunong sa holiday, Sabado o Domingo, ipatuman kini sa unang working day sa mosunod nga semana. Mao kana ang update sa atong tubig, mga higala, base sa gipagawas sa Baybay City Water District. Sa laing bahin sa update sa kuryente, yes, tungod sa ipahigayon, no, nga preventive maintenance og purification sa MVA Baybay Substation, magahimo og scheduled power interruption karong Biyernes, Enero 23, kana, mga higala, gikan sa alas 6 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. 11 ka oras og gikinahanglan kini ra masiguro ang hapsay ug luwas nga supply sa kuryente dinhi sa Baybay Substation, no. Busa kinahanglan nga mangandam daan, mag-charge, ug kung gikinahanglan nga unsa pa na pangandamon diha, ano, aron ready na pag-abot niini nga maong scheduled power interruption adlong Biyernes, Enero 23, kay 11 ka oras kini, mga higala, sugod alas 6 sa buntag kutob alas 5 sa hapon. Sa laing update sa atong peace and order dinhi sa dakbayan sa Baybay, no, mas gipakusog pa sa atong PNP Baybay City ang implementasyon sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ECLIP, nga nagtumong sa pag-awhag sa kanhing rebelde nga mobalik sa sabakan sa balaod, no? Pinaagi sa maong programa, gihatagan og pinansyal nga panginabuhian o tabang para adunay panginabuhian o adunay magamit ang mga benepisyaryo aron makasugod og malinawon og produktibong kinabuhi sulod sa komunidad. So, mas gipakusog pa kining Enhanced Comprehensive Local Integration Program sa atong PNP Baybay City nga gipangunahan ni Police Lieutenant Colonel Dexter Edilio. Sa lain pa nga bahin, adunay maayong balita sa kababayen-an sa atong komunidad kay ang atong City Health Office, especially ang Family Planning Clinic, magahimo og cervical cancer screening gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 3 sa hapon. Matag kuan kini, mga higala, matag Martes, no? Ang mga kwalipikado mao ang mga babaye nga nagpangidaron na 30 kutob 49 anyos, dili buntis, walay any sexual contact sulod sa duha ka adlaw, ug intact pa ang cervix o wala pa gitabso. So, mao kini, mga higala, ang pwede maka-avail niining cervical cancer screening, o matag Martes alas 8 sa buntag kutob alas 3 sa hapon, diha sa atong Family Planning Clinic sa New City Health Office. Og dili po nato kalimtan, no, ang update sa panahon, kahimtang nato sa pagkakaron. So, mga higala, maayo ang atong panahon diri sa dakbayan sa Baybay, nagpakita ang atong haring adlaw. Oo, so init gyud diri ang atong nasinati. O, apan ang temperatura naa sa 25 to 28 degrees Celsius. Humid ang kahimtang sa hangin, apan adunay posibilidad nga muulan, no? So, sa pagkakaron, buntag, init, apan unyang hapon, adunay posibilidad, base sa forecast, nga adunay posibilidad sa pag-uwan, gagmay nga mga pag-ulan, og pagdagsa sa mga, or mapanganuron nga panahon unyang hapon, no? So, mga higala, tips lamang, pahimangno nga kinahanglan gyud ta magdala pirmi og proteksyon, no? Magdala ta og payong isip proteksyon sa init nga panahon ug sa ulan kay grabe na gyud pod kainit. Labi na kung mogawas ta, no, or aduna tay lakawon diri sa atong nahimutangan sa VSU. So, baktasunon gyud ang atong mga buildings diri. So, dapat always ready. Dapat aduna tay proteksyon sa ulan o sa init nga panahon. Apan, wala pa'y major, no, nga palayo lamang ta, wala pa'y mga major tropical cyclone warnings. Busag ya, apan gihapon ang atong mga suking tigpaminaw nga dapat updated sa PAGASA advisories. Okay, so alang sa atong mga balita nga nakalap karong adlaw, Enero 21, VSU nagpahigayon og ecumenical worship service isip pagsugod sa fiscal year 2026. NARC nakamugna og plant power shredder alang sa malungtarong nga panguma. Keep tuning in alang sa dugang detalye sa atong pagbalik kunya taud-taud. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat, kaupod Mikay Gungora hiton DYDC, hiton VSU, Visayas State University. Samtang adi naman adton pira han mahipapahat nga balita han DYS Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, patikim pala ini. Inflation rate Eastern Samar hinitaas sa 0.2% han Disyembre han tuig 2025, samtang DOF Secretary gin-otorisar pagbiling hin pondo para han modernisasyon han Armed Forces of the Philippines, sumala pa kan Congressman Libanan. Ngan may-ada kami didi 300 nga molupyo ha syudad han Borongan iginpailarom hin Emergency Employment Orientation han DOLE Eastern Samar Field Office ug han PESO Borongan City. Atangi niyo an mga balita nga nahikay han tibuok nga pwersa han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko dinhi ha Eastern Visayas, sugad man hadton DYDC VSU. Unya, hiton ikaduha nga paypay han pagbalik kan Good Morning Eastern Visayas. So, dida la kam. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Garantisadong solusyon at aksyon ang handog sa iyo ng Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Sundin lang ang mga sumusunod para makakuha ng appointment. Para sa wala pang eGov PH app account, panoorin ang video para malaman kung paano gumawa ng account. Kung meron ng account sa eGov PH app, mag-log in dito. Saka hanapin ang online registration tab para sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Pindutin ito para makita ang available na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 34 minutos na nakalabay ha alas 8, ngan yana nga takna aton na papasadahan an mga balita. Maglalayag kita ngadto naman DYOJ Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. Naa hiyo Ate Suzette Pretencio. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Damo nga salamat utro, Ate Sok Aberia, para sa syahan nga balita didi sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog. DSWD nagdistribuer family food pack sa mga apektado san Bagyong Ada sa Calbayog. Detalye pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagdistribuer family food packs an DSWD Oquendo Right Unit sa mga pamilya nga naapektuhan san Tropical Storm Ada sa Barangay Baha, Oquendo District, Calbayog City. Maabot 88 ka karton san family food packs an nakarawat san Barangay Baha, 232 nga family food packs sa Barangay Guimbaoyan Norte, ngan 237 sa Guimbaoyan Sur. Nahimo manilampuson an distribusyon sa pagpanguna san CSWDO, kasugbong an CPC ug mga opisyal san barangay. Bumulig liwat an DSWD sa iba pa nga barangay sa Upper ug Lower Happy Valley nga naapektuhan san pagbaha tungod san Bagyong Ada. Nagpaabot naman san kinasingkasing nga pagpapasalamat an mga benepisyaryo san malaksi nga pagbaton ug duro-diretso nga bulig sa mga pamilya nga apektado san bagyo. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balves, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo balita. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Dako an kalipay ni Dr. Romel Francisco, an Provincial DOH Officer sa Norte san Samar, san pagpasamwak nga 79%, 19 sa 24 nga bungto o rural health units in lisensyado san DOH komo primary care facility sa Norte san Samar, ngan an probinsya an may pinakadako ngan pinakadamo sa rehiyon. Dida sa na-interview san PIA nahibaroan nga kinahanglan an RHU san kada bungto malisensyahan komo primary care facility base sa universal health care nga balaodnon. Tungod nga an primary health facility an primero nga ginkakadtuan san mga mulupyo kon may-ada problema sa panlawas, ini naghatag san basic nga serbisyo, konsultasyon, ngan mga serbisyo sugad san dental, panganakan, ambulance, clinical laboratory, radiologic services, ngan parmasya. Nasugad hi Dr. Francisco, damo an kinahanglan ig-comply san RHU antes ini matagan lisensya. An unahan, an makakuha sin permit to construct, kay dida makikita kon nagsusunod an RHU san standard nga estruktura nga ginkikinahanglan. Sunod an kompleto nga personahe, plastado nga palisiya, dokumento ngan ancillary services. Dako an bulig san primary care facility san mga burubungto. Una, diri na kinahanglan igkadto an pasyente sa ospital, kon kaya man la bulungon sa pasilidad, ngan dako an makukuha nga bulig tikang sa PhilHealth san primary health facility kon ngatanan nga rehistrado san Yakap nga programa magtagamtam san serbisyo sa nasabi nga pasilidad. Sa probinsya, an una nga nakakuha lisensya mao an San Roque Super Health Center, ikaduha an Catubig RHU. Naglalaom si Dr. Francisco nga mamintinar an standard ngan kalidad san serbisyo san katawhan san mga primary care facility ngan para san katawhan ug mulupyo nga ig-maximize an pagtagamtam nga ginpapahamtang nga serbisyo. Dugang ni Dr. Francisco, sa yana gintatalinguha san nahisasalin nga mga bungto nga maka-comply sa first quarter san 2026, nga kon ini matagan lisensya, an Norte san Samar an primero nga makakakuha 100% nga yaon primary health facility sa bug-os nga rehiyon. Back to you, Ma'am Sol. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Sa aton nga update dinhi sa Southern Leyte, LGU Silago, pormal nga gipasidunggan isip top awardee sa DRRM Champions. Para sa report, taniya si Aljon Malot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Aljon. Pormal na nga gipasidunggan sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 8 ug Office of Civil Defense Region 8 ang lokal nga panggamhanan sa Silago, Southern Leyte, isip Disaster Risk Reduction and Management kon DRRM Champion. Kini atol sa gihimo nga Kabaskog Recognizing Champions in DRRM niadtong Enero 20 sa Tacloban City. Nasayran nga giilhangan sila nga isip top 1, partikular sa 4th to 5th class municipalities category, human nakakuha sa labing taas nga performance rating sa regional level. Gidawat usab sa lungsod ang marker of recognition, human nalakip isip national qualifier kon finalist. Ingon man ang plaque of recognition isip gold awardee. Gihatag usab ang Certificate of Commendation ngadto sa lokal nga panggamhanan sa Silago ug kang MDRRM Officer Alfie Almini sa talagsaon niini nga dedikasyon ug paningkamot aron mamahimong resilient ang lungsod. Matud pa, nagpamatuod ang maong kalampusan sa lig-on nga disaster preparedness system sa lungsod, organisado nga response mechanisms, proactive leadership ug resilient communities. Balita gikan sa lungsod sa Silago para sa Bagong Pilipinas, Aljon Malot, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Daghan salamat sa imong report, Sir Aljon Malot. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Samtang alang sa mga balita nga nakalap dinhi sa VSU DYDZ FM, VSU nagpahigayon og ecumenical worship service isip pagsugod sa fiscal year 2026. Ani ang detalye sa maong balita. Naghiusa ang komunidad sa Visayas State University kon VSU niadtong Enero 19 ning kasamtang tuig sa VSU Gymnatorium alang sa usa ka ecumenical worship service isip opisyal nga pagsugod sa fiscal year 2026 ug sa ikaduhang semestre sa academic year 2025-2026. Ang kalihukan gipahigayon aron mangayo giya ug panalangin gikan sa Dios nga makagagahom, samtang gisugdan sa unibersidad ang bag-ong tuig. Pinaagi sa panaghiusa sa pag-ampo, gilauman nga mapalig-on pa ang espirituhanong pundasyon sa komunidad sa VSU alang sa mga buluhaton ug plano sa umaabot. Gipangunahan ang serbisyo sa mga religious leaders gikan sa nagkalainlaing Kristohanong denominasyon, lakip na sila Reverend Joshua Jairi Solomon sa Christ Baptist Church, Reverend Levilu Amora sa United Church of Christ in the Philippines kon UCCP Baybay City Church, Reverend Father Dexter Sescon sa Holy Spirit Parish, ug Reverend Father Jelven Cabog sa Iglesia Filipina Independiente. Mitambong sa kalihukan ang mga administrador, magtutudlo, kawani ug mga estudyante sa unibersidad nga nagpakita sa ilang panaghiusa ug paglaom alang sa usa ka makahuloganon ug malinawon nga pagsugod sa bag-ong tuig 2026 ug second semester. Gikan sa VSU DYDZ FM, Micaela Gongora, Good Morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Samtang inflation rate sa Eastern Samar hinitaas sa 0.2% han Disyembre 2025. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Hinitaas ngadto ha 0.2% an inflation rate ha probinsya han Eastern Samar para han bulan han Disyembre 2025, tikang ha negative 1.0% ha Nobyembre 2025. Ini nga datos ginpagawas han Philippine Statistics Authority o PSA Eastern Samar Provincial Office, sumala kan Chief Statistical Specialist Ronnie Bajado, ha ginbuhat nga press conference han Enero 20 ha PSA Building ha Borongan City. An inflation rate amo an suklanan han kapaspas han paghitaas o paggiis han presyo han mga produkto ngan serbisyo nga agsub ginpapalit han mga panimalay. Sumala ha PSA, an inflation rate han Eastern Samar para han Disyembre 2025 mas habubo hin 1.2 percentage points kumpara han regional inflation rate han Eastern Visayas nga 1.4% ngan mas habubo gihapon hin 1.6 percentage points kumpara han national inflation rate nga 1.8%. Kon ikukumpara ha Disyembre 2024 nga may-ada 2.6% nga inflation rate an probinsya, mas habubo ini han 2.4 percentage points han December 2025. Sumala kan Bajado, an panguna nga hinungdan han pag-alsa han inflation rate amo an paghinay han paghabubo han presyo han food ngan non-alcoholic beverages nga nagtala hin negative 1.2% tikang ha negative 4.2% ha November 2025. Nagpakita liwat hin mas paspas nga paghitaas han presyo an clothing and footwear nga may-ada 2.4% ngan an sektor han health nga may-ada 2.3% kumpara han mas habubo nga inflation rate han naglabay nga bulan, samtang an recreation, sport and culture nagdala hin 0.4%. Mahinay naman nga naghitaas an presyo ha iba pa nga sektor sugad han transport, housing, water and electricity, restaurants and accommodation services, ngan personal care and miscellaneous goods and services. Waray naman paggiis han presyo ha information and communication, education services, ngan financial services. Ha bug-os nga rehiyon han Eastern Visayas, an Eastern Samar amo an may pinakahabubo nga inflation rate nga 0.2%, samtang an Samar Province amo an may pinakahataas nga 2.7%. Sumala kan OPAS Technical Division Chief ngan Provincial Rice Program Coordinator Teodoro Apura, an paghitaas han presyo han bugas resulta han 62% rice sufficiency level ha probinsya. Ginlalauman nga matatagan ini hin solusyon pinaagi han mga programa sugad han Rice Derby nga igpapatuman ha masunod nga mga bulan ha Dolores, Eastern Samar. Samtang sumala kan DTI Eastern Samar Consumer Welfare Division Chief Ligaya Katuday, stable an supply ngan presyo han mga panguna nga produkto ha probinsya, ngan padayon an monitoring han ahensya, labi na ha mga produkto nga may-ada suggested retail price o SRP. Para ha Bagong Pilipinas, ini hi Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Penpen Pumida. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa dugang nga balita, Calbayog City, ginpasidunggan san Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 8 sa kamakarit sa disaster preparedness. An detalye aadi sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpasidunggan san Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC Region 8 sa pagpanguna ngan koordinasyon san Office of Civil Defense Region 8 an siyudad san Calbayog san plaque of recognition komo pagkilala sa marig-on nga panindugan sa pag-andam kontra sa kalamidad. Ginkilala an siyudad tungod san epektibo nga pagpapatuman san risk-informed planning, pagpauswag san kapasidad san mga disaster responders, ngan maupay nga mekanismo san koordinasyon nga mga pitad nga nagpapakusog sa kaandaman san komunidad ug nagkokontribuir sa pag-iban san tarhog matikang sa kalamidad. Ginhatag an pasidungog durante sa Kabaskog Recognizing Champions in DRRM kakulop Enero 20 sa Radiant Hotel, Tacloban City. Pormal nga ginkarawat an plaque ni City Disaster Risk Reduction and Management Office Head Dr. Sandro Daguman sa ngaran san gobyerno lokal san Calbayog. Ginpapamatud-an san pagkilala an padayon nga pangalimbasog san syudad nga atamanon an katalwasan ngan karig-on san molupyo kontra sa mga kalamidad ngan emerhensya. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Aton oras, 13 minutos na la an nagpapabilin antes mag-alas 9. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Professional Regulation Commission magtitikang san pagserbi sa Nortehanon dida san ira soft opening yana nga adlaw. Dako an pasasalamat san mga Nortehanon nga pagtitikangan na an serbisyo san mga ahensya nga ginpipinamulat dihan nga dapit sa rehiyon. An Professional Regulation Commission magbubuhat san soft opening yana nga adlaw tikang alas 8 tubtob alas 5 san kulop. Nahibaroan nga sa una nga adlaw san ira operasyon, prayoridad an ig-aakomodar an mga kliyente nga naka-appointment sa LERI system san PRC Calbayog Office Site Service Center tubtob petsa Enero 21, 2026. Kon mahinumduman, sa una nga tuig ginlunsar an pasilidad nga ginngaranan One Stop Shop Government Center nga nahimumutang sa University of Eastern Philippines sa panuyo nga mapaharani sa Nortehanon an mga serbisyo san mga ahensya nasyonal. An nasabi nga government center manunungbalay san mga buhatan sugad san Professional Regulation Commission or PRC, National Bureau of Investigation, NBI, CHED, ngan Department of Foreign Affairs. Ini an mga ahensya nga nag-release sin mga dokumento nga ginkikinahanglan o ginre-require kaudnganan para sin pantrabahoan lokal, nasyonal ngan bisan sa langyaw. Dako an bulig sini san katawhan, maibanan an kargo san gasto, pagal pamasahe, ngan diri na mabiyahe sa harayo sugad san Calbayog, Catbalogan ngan Tacloban, pagkuha la san mga papeles o dokumento nga ginkikinahanglan. An ayat, ada yana sa sugbong sini nga mga ahensya nasyonal nga ginlalauman nga masustener ini nga serbisyo dihan sa probinsya sa Norte san Samar. Back to you, Ma'am Sok. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang pa nato nga balita, SOY-MPH ug PhilHealth nagkahiusa sa pagpalambo sa proseso sa pagbayad. Ania an aton report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Sa tumo nga mapalig-on an episyenteng paghatod sa serbisyong panglawas, nagpahigayon og panagtagbo ang mga opisyal sa Salvacion Opus Iñiguez Memorial Provincial Hospital o SOY-MPH, kauban ang PhilHealth Southern Leyte, aron hisgutan ug sulbaron ang mga nagkalain-laing isyu, ilabi na ang pagproseso sa mga dokumento sa pagbayad. Gitutukan sa maong diskusyon ang pag-uyon sa dagan sa paghikay sa mga dokumento tali sa ospital ug sa Office of the Provincial Treasurer aron mapalambo ang koordinasyon ug mapadali ang pagproseso sa mga bayad ug benepisyo sa pasyente. Sumala sa SOY-MPH, kinsa gipangunahan ni Medical Center Chief Ione Castellones, ang maong lakang usa ka mahinungdanong inisyatiba aron masiguro nga hapsay ang transaksyon, malikayan ang kalangan sa mga claim, ug mapataas ang kalidad sa serbisyo nga madawat sa mga pasyente ug mga benepisyaryo sa PhilHealth. Gilauman nga pinaagi sa mas klaro ug mas organisadong proseso, mas mapalig-on ang kooperasyon sa mga mas may kalabutan nga opisina ug mas mapaayo ang pagdumala sa serbisyong panglawas sa probinsya. Balita gikan sa probinsyal nga kagamhanan ingon man sa PhilHealth, para sa Bagong Pilipinas, Dalia Abiera Oret, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, aton oras, 10 minutos sa dili pa mag-alas 9 sa buntag. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Yes, sa lain pang balita, NARC nakamugna og plant power shredder alang sa malungtarong nga panguma. Ani ang detalye sa report ni Glody Cayunda. Gipaila sa National Abaca Research Center kon NARC sa VSU ang plant power shredder, usa ka bag-ong teknolohiya nga nagtabang sa mga mag-uuma sa pagbalhin sa mga nahibiling tanom ug basura sa uma ngadto sa mapuslanong organikong materyales. Gilaraw kini alang sa pagproseso sa humay nga dayami, tangbo sa mais, mga dahon, ug uban pang basura sa uma isip alternatibo sa naandang pagsunog niini. Ang maong makina adunay dako nga kapasidad nga makahimo sa pagproseso og 200 kilos sa uga nga materyales ug 550 kilos sa basa nga materyales matag oras nga nagpasayon ug nagpapaspas sa mga buluhaton sa uma. Ang portable ug trailer type nga disenyo niini dali ikabit sa gagmayng sakyanan sa umahan ug hand tractor nga angay kaayo alang sa gagmay ug rural nga komunidad sa panguma. Pinaagi sa lig-on ug kasaligan nga disenyo, ang plant power shredder makatabang sa pagpaayo sa kahimsog sa yuta ug pagkunhod sa kadaot sa kinaiyahan. Kini nga inobasyon nagpakita sa paningkamot sa NARC sa paghatag og praktikal nga solusyon nga mopakusog sa mga mag-uuma ug magpalig-on sa malungtarong agrikultura. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayunda. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Samtang DOF Secretary gin-otorisar pagtiri hin pondo para modernisasyon han Armed Forces of the Philippines, sumala kan Congressman Libanan. An detalye tikang kan kasamang Daisy Belizar. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Gintagan hin otoridad an Department of Finance o DOF nga manguna ha pagbiling hin dugang nga pondo, lakip na an grant and loan, agod suportaran an Armed Forces of the Philippines o AFP Modernization Program. Ini an iginpahayag ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan katapos pirmahan an 2026 General Appropriations Act. Sigon kan Libanan, may-ada bag-o nga special provision an budget law yana nga tuig nga nagtutugot ha DOF Secretary nga sumulod ha mga loan contract ug iba pa nga financing arrangement para han mga proyekto han militar. Subay han probisyon, an DOF in ha pakikipagsumpayan ha Department of National Defense o DND in pwede makipagnegosasyon ha mga foreign and domestic loans, credit facility ngan blended financing. Kinahanglan la adton pag-aprobar han presidente ngan pag-uyon han Monetary Board. Ini nga special provision in naghahatag han gobyerno hin dako nga flexibility agud mapondohan an mga kritikal nga proyekto han AFP ha mas madali ngan mas barato nga paagi, siring ni Congressman Libanan. Iginsaysay gihapon han magbabalaod nga an mga kagamitan panseguridad in kadak-an dagko an kantidad ngan maiha an kontrata. Salit an pagkaada hin iba-iba nga opsyon ha pagbayad in makakabulig agud mapadagmit an pagkab-ot hini nga mga higamit. Ha ilarom han 2026 budget, nag-alokar an Kongreso hin 40 billion pesos para han capital outlay san AFP modernization, ngan 50 billion pesos nga dugang nga pondo ha ilarom han unprogrammed appropriations nga pwede gamiton kon may-ada sobra nga kita an gobyerno o kan may maaprubaran nga mga loan. Igin-undong gihapon ni Congressman Libanan an paspas nga pag-aprubar han sunod nga AFP Modernization Law yana nga tuig, tungod kay an daan nga programa nga naaprubaran han tuig 2012 in nakatalaan na nga mapaso hiton 2027. Nagpakita na hin dako nga pag-uswag an modernisasyon han AFP dida han 2025 ngan yana nga tuig 2026, sugad han pag-abot han duha nga guided missile frigates, an BRP Miguel Malvar ngan BRP Diego Silang, pakakarawat hin lima nga Black Hawk helicopters ngan an nakatalaan nga pag-abot han 12 pa nga supersonic fighter jets ha katapusan hiton 2026. Ini nga mga kagamitan in dako it mahibubulig ha intelligence, surveillance, ngan operasyon han militar agud masiguro an seguridad han nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat, kasamang Daisy Belizar, samtang may-ada na la kita 5 minutos antes han alas 9. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. BFP Santa Margarita nakigbahin sa Comprehensive Development Planning o CDP para sa padayon nga pag-uswag san bungto. Detalye, pamatian naton matikang kan Jubea Balag. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nakigbahin si SFO4 Erwin N. Dominguez, Officer in Charge sa Santa Margarita Fire Station, sa Comprehensive Development Planning o CDP para sa fiscal year 2026 to 2031 nga ginhimo sa SB Session Hall. An aktibidad ginpangulohan ni Felix Roma Panganuron, Municipal Mayor, ngan gintambungan san mga hepe san nagkakalain-lain nga opisina sa bungto. Tuyo san CDP na an plano san mga programa ngan proyekto para sa pagpadayon ngan pag-uswag san Santa Margarita. Para sa Bagong Pilipinas, Jubea Balag, Work Immersion Student sang Calbayog City National High School. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Jubea, san imo report. Good morning, Eastern Visayas. Tikang san Municipal Information Office, padayon nga ginpapamatud-an san LGU Catarman an kusog ngan pangunguna san Disaster Risk Reduction Management kahuman nga kumarawat sin tulo nga top awards dida sa Kabaskog Recognizing Champions in DRRM nga ginbuhat kahapon, Enero 20, sa Regent Hotel and Events Place, Tacloban City. An rekognasyon san Catarman nga ginkarawat ni Mayor Diane Rosales upod sira MDRRMO Division Chief Marvic Basierto ngan Executive Assistant Angelica Esparto mao top 1 municipality in DRRM, first to third class, sa buos nga Rehiyon 8. An nanguna nga munisipyo sini nga kategorya base sa kaandaman, kapasidad ngan performance sa DRRM. Gold Award pagkilala nga sa padayon nga epektibo nga implementasyon sa DRRM program sa LGU, ngan Top Gems Award para sa Catarman Emergency and Response Unit sa pambihira nga mga programa ngan best practices sa disaster preparedness, response ngan resiliency. Nagpapasalamat si Mayor Diane sa mga tawo nga nagtatrabaho sa butnga sa mga kalamidad, particularly an bug-os nga DRRM team sa ilarom sa pamumuno ni MDRRMO Head Emerald Guevara, sugad man an MDRRMC, an volunteers ngan partner agencies. Naglalaom siya nga magpapadayon an paruruligay para sa proteksyon ngan ngatanan sa komunidad. Tikang didi sa Philippine Information Agency, san akon panamilit, ini si Eileen Lazon Diaz, sa ngaran ni Regional Head Rian Arinto, good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Ka-RP Dals. Yes, sa aton oras, sa 2 minutos, sa dili pa mag-alas 9 sa buntag, ug dinhi natapos ang ato nga partisipasyon sa ato nga programa, Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa ato nga station manager, Sir Dindo Alaras, kini inyo nga alagad sa kahanginan, Dalia Abiara Orit, ug daghang salamat sab sa ato nga nakauban sa master control, Kuya Rito Cabales, ang mga nagkontribuar sa ila nga balita, Sir Javic Epiz, Sir Aljon Malot. Once again, good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Gikan sa VSU DYDC FM, sa ngalan sa among station manager, Doctor Christina Gabrilio, kini si Micaela Gongora, alang sa programang Good Morning Eastern Visayas. Damo nga Yes, para naman didi sa RP Calbayog, kami in mananamilit na liwat. Damo nga salamat sa akon mga nakaupod, si Joven Cardenas, nga akon nakaupod nga news contributor yana nga aga, si Charmaine Perito Balves, si Jobea Balag, ngan si Joyce Eclair King. Sa ngaran sa naton acting station manager, Genaro Navilon, ako trainee si Suzette Pretencio, iyo nakaupod sa Miyerkules nga edisyon sa aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat. Ngan ngaran po hiton tibuok nga pwersa han Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, dinhi naman ha Eastern Visayas, syempre, hadton PCO. Ngan hadton aton mga kauban han DYDC 104.7 FM han VSU. Ngaran po hit bug-os nga DYS family, namon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, kan Jeff T. Cudes, kan amon admin, kan Kuya Buboy, ngan syempre naton super taking engineer, hi Kuya RV De Dios, Ate Sok, makausa pa. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Garantisadong solusyon at aksyon ang